Nah sahabat ya, ini saya sudah mengelas kompresor. Nah harus seperti ini ya ngelasnya ya nih. Jadi jangan ada bolong-bolong seperti ini, harus nah, kayak ini nih. Kalau sudah dielas, jangan lupa ini saya mau pakai atau mau ngecat ya, pakai pilok. Biar apa? Biar nggak berkarat dan kelihatan bagus lagi gitu, kayak yang baru. Ada jalan ini. Kalau bening seperti ini ya sahabat, jadi yang punya juga senang. Nah sahabatnya tuh udah agak kelihatan bening-bening. Tunggu dulu. Oh. Nah tinggal ini sahabatnya, ini yang saya mau servis, yang ini, terus di situ masih banyak. Ini masih sekedar contoh ya sahabat ya. Jadi beginilah si host kalau lagi kerja ya, di balik layar si host ini begini. Jadi tukang servis sahabat, cuma mengandalkan jasa begitu. Udah Din, kameranya Din, nanti kamera lagi.